L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. Bien-aimés du Seigneur et amis de partout, bonjour, bon matin. Que la grâce toute suffisante du Seigneur notre Dieu soit avec vous toutes et tous. Nous allons considérer les deux derniers vers de la première strophe. À ce grand fleuve qui passe, je m'abandonne et je crois. Ces deux vers d'une grande simplicité mais chargés de profondeur expriment un mélange d'abandon et de foi face à une force supérieure ou à l'écoulement inexorable de la vie. En voici l'explication. Le grand fleuve qui passe, une métaphore du temps ou du destin. Le fleuve évoque traditionnellement le flux de la vie, l'écoulement irréversible du temps ou encore une force impersonnelle qui emporte tout sur son passage, comme dans le célèbre vers d'Héraclite. On ne se baigne jamais deux fois dans le même fleuve. C'est le mot d'Héraclite. Ici, il symbolise une réalité plus grande que l'individu, qu'il soit physique, la nature, existentiel, le destin, ou spirituel, Dieu, le cosmos. Puissance et mouvement. Le qualificatif grand souligne sa majesté et son inéluctabilité. Je prends le temps de prononcer ce mot assez long parce que c'est tellement bien. Le verbe passer renforce l'idée d'un mouvement perpétuel contre lequel l'homme ne peut lutter. Alors, à ce grand fleuve qui passe, que dois-je faire? M'abandonner et croire
Je m'abandonne et je crois. Seigneur mon Dieu, je viens à toi dans la simplicité de mon cœur, avec toute ma foi vacillante mais sincère. Aujourd'hui, je veux déposer à tes pieds mon abandon le plus profond
mon entière confiance, mon dernier mot après tous les mots prononcés dans ma vie. Je crois en toi, Seigneur, et en toi seul. Je crois en ta bonté qui dépasse toute intelligence, en ton amour qui brûle sans se consumer, en ta puissance qui porte le monde sans faiblir. Je crois en toi même quand je ne comprends pas, surtout quand je ne comprends pas. Je crois en toi dans les nuits obscures comme dans les aubes radieuses. Je m'abandonne à toi, corps, âme, esprit, passé, présent, futur. Je remets entre ta main toutes mes peurs et tous mes espoirs, toutes mes larmes et toutes mes joies, mes certitudes et mes doutes. Je t'offre mes faiblesses et mes forces, mes silences et mes paroles. Je veux que tu sois mon refuge, mon rocher, ma forteresse, mon bouclier, mon tout. Que ta volonté soit faite en ma vie, Seigneur, non par résignation, mais par amour. Que ma liberté ne soit pas dans le contrôle, mais dans l'abandon. Que je cesse de vouloir porter seul les charges de ma vie et que je les dépose dans ta main miséricordieuse. Apprends-moi, ô Dieu, à attendre, à espérer, à croire davantage chaque jour. Fortifie ma foi quand elle chancelle. Rends-moi témoin de ton amour dans le monde, avec la conviction que tu accompagnes chaque pas de ma vie. Je m'abandonne à toi, Seigneur Dieu, Trinité, Père, Fils et Saint-Esprit, source de toute vie et de toute espérance. Amen. Amour Dieu
Je m'abandonne et je crois. Le verbe s'abandonner implique une reddition volontaire, une acceptation sans résistance. Ce n'est pas une défaite, mais un choix conscient de se laisser porter par le courant, quitte à perdre le contrôle. Cela peut rappeler des idéaux philosophiques comme le stoïcisme, accepter ce qui ne dépend pas de nous, ou des spiritualités orientales, lâcher prise. La foi, d'où je crois. La croyance, ici, est ambiguë. Elle peut signifier une foi spirituelle, confiance en une force divine ou un ordre supérieur. Le fleuve comme métaphore de Dieu ou du destin. Une confiance en la vie elle-même, foi en l'idée que le courant, même imprévisible, mène à une forme de vérité ou de sagesse. Une acceptation existentielle, croire en la nécessité de vivre pleinement l'instant présent malgré l'impermanence. Comme synthèse, ces vers traduisent une attitude contemplative et résignée face à l'immensité du monde ou à l'inéluctable passage du temps. L'abandon n'est pas passif, oh non, il s'agit d'un choix actif de se soumettre à une force plus grande, en y trouvant un sens ou une paix intérieure. La combinaison de l'image et du fleuve, mouvement perpétuel, et de l'acte de croire, foi active, suggère une harmonie entre l'homme et le flux de l'existence où la soumission devient une forme d'accomplissement. Bien-aimés, isolés, ces vers évoqueraient universellement la recherche de sens dans l'acceptation et la confiance en quelque chose de plus vaste que soi. Mais ce n'est pas le cas, puisque ces deux vers font partie intégrante d'une grande poésie. Poésie dans laquelle Rubens Sáenz nous parle de cet amour, de l'amour incommensurable de Dieu, de ce torrent d'amour et de grâce.